Mga tugang, welcome po sa 8th edition kang programang Pag-Urulayan ta po. Igdi sa 89.5 radyo natin, asin man sa 105.5 Bicol Idol FM. Live po kita sa Facebook, asin igdi po sa tuyang Facebook account, igdi po sa inyong pong lingkod, Kagawad Lito Del Rosario. Beno po, sa edisyon pong ini, kanagtalikod pong aldaw, sa toyo pong nakaulay si Father Eugene Lubigan, ang kuraparko po kan simbahan kan Tabuco. Manungod po ni sa ika-32 na taon selebrasyon kang piyesta kang Poong Nazareno igdi po sa Siyudad Canaga. Arachan po ang mga detalyes kan bagay na sinambit. And sa ikaduo pong kabtang kan sa toyo pong programa, nagkaigwa po kita ng pagkakataon na makabisita duman po sa nasyon kan China, particularmente sa siyudad kang CC. And nahiling ko po duman na pahiling kan sa sarupong tour guide duman, ang sarupong kahoy na sobra na po na itong sanggatos sa taon. Naging curious po kita, kaya ka nakakaigwa po ng celebration po kang 15 Martires commemoration dyan po sa Plaza 15 Martires. Nagkaigwa po kita kang ideya kan mga posibleng edad kan mga kahoy. So, racha po, kaibanan ta po ang provincial officer kang Penrose sa Camarines Sur, si Ma'am na Grace Carino, tangari pong magtao sa to, yan ang ideya. Pira na pong taon o pira na pong edad kan mga kahoy na sinambit. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan ta po. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation. Pero mga tugang, welcome back. By the time pong pig-broadcast na po ini, nakakaigwa na po ning banal na misa po dyan sa simbahan kang Tabuco. Ini po yung celebration sa ika-32 na kapistahan kan po Nazareno igdi po sa Siyudad Canaga. Dalanan ta po ang interview ta kay Father Eugene Lubigan, ang kuraparko kan sinambit ng simbahan. Mga tungang kaibahan ito po si Father Lubigan, ang kuraparko po ang Tabuco Parish. Despite the very short notice po, napaunrahan kita ni Father. Hindi po ito explain to us, hindi pong mga pagbabago ng pong taon, kani pong selebrasyon kang kapistahan ni Nazareno. Father, good afternoon po. Good afternoon po, Kagawad. Father, can you give us yung brief history po kaning Nazareno devotion igdi sa Ini pong piyesta kang Nazareno sa Tuyang Parokya, 32 years na po ini. Nagpuon lang po ini sa simpleng celebration kang piyesta na may nobina, 9 days, then sa ikasampulong aldaw, yun ang kapiyastahan na nangyayari sa kada kapitsan 9 kang bulan na Enero. Sa halawig na panahon, 32 na taon na kaya, nag-i-evolve siya, lalong-lalo kang nakalipas na 5 taon o more, 8 years ago, nagpuo na itong dakol kang deboto. Ninhulita siguro, nahihiling itong selebrasyon sa Quiapo. So, si overflow duman, siguro nag-abot digdi sa Tuya sa Naga. Kaya nagdakol po sa mga deboto kainiyo. Kaya halos sabi nga ni kasi mga nakaka-obserba, every year nagdadakol ang mga deboto. So last year talagang grabe, mas dakol sa tao last year. Lalong-lalo itong misa sa plaza. Kaya ako po, Father, personally, lalo na duman sa Quiapo, nakakaduman man kita. Before nahiling ko po sa mga preparasyon duman. Hindi po, siyempre sa Naga, Father, tone down po ang mga
activitista. Para po sa kaaraman kang publiko, Father, pwede itong ma-explain sa inyo si mga activitista ngunyan giraray. Ngunyan po, ninhuli ta nasa pandemya kita, day po kita makakaselebrar siring katong dati na may misa sa plaza, na nag-i-invite ng kadakol na tao. Ngunyan po, enot na enot, so schedule kang misa, gabos na lang sa laog kang Holy Cross Parish Church. So, nagpo na po kita kang nobina, kang pitsa 31, tapos, aral daw, kada alas 5 nin hapon, iyon misa. Ang ikasampulong alda po, pitsa 9 na yan, iyon ang kapiyastahan, dinagdagan mi po sa misa. Dati, nagpupuan kita ning alas 9, nin misang aga, ngunyan, ginibutan ng alas 6 nin aga, ang sunod kayan alas 8, alas 10, nagbugtak pa kitang alas 12, mayo man yan dati. Tapos alas 3 din hapon, dangan itong pontifical kung celebrated mass, gigibuhon tang alas 5 nin hapon. Pagkatapos kayan, magkakaigwa po ning motorcade. Bako na itong prosesyon na ralakawan. Ngunyan, motorcade na lang po na mapahiling ta lang so imahin kang Nazareno, digdi sa downtown kang Naga, maski ang mga tao day na magsurunod, at least mahiling lang ninda, okay na to, na data lang ma-deprive ang tao, kan sa indang paghidaw kay Nazareno. Pagkatapos po kang prosesyon na mga alas 6 mapuon, may misa pa po giraray kita sa Parish Church, mga around 9 o'clock na po yan. So, yun po yan ang satuyang aktibidades ngunya na kapiyastahan. Father, aliun ta po ining pandemic, ining sitwasyon ganyan kang pandemic. Nahiling ta po na nagagrabe si tao na nagano. Ano po sa hiling nindo? Ano ta arog kani ang fervor na bigwa pahiling kang mga ako lang ang taga Naga kundi si even si outside of Naga na nagdarayo ini. Ano ta arog sina kani ka entusiasmado naman attend kan. Siguro po, partiyan kang pagtalubo kan pagtubod. Pagtalubo kan pagtubod na iyon nagdadara sa inda para magrani sa tong kagurangnan. Sa pagtiripon na magsamba sa Diyos sa kapiyastahan kang Nazareno. Ang saro pa siguro kayan, huli kan may mga bagay kaya talagang dahil na nasisimbagan kang material na bagay. Itong emptiness sa sadiri na dayang kayang hipnuan kan ano man ang mga material na bagay ning maging mga tao na kaya lang itaunin mahal na Diyos. Kaya talagang naghahanap kita nin mga spiritual blessings. Kaya sa paagi kang pagdidibusyon kina Nazareno, baad kadakol na tao ang napapanuan ang kakulangan sa saindang buhay. Lalong-lalo na itong mga longing na itong spiritual in nature. Iyon po yan ang nahihiling ko dyan kung nagdadakol po sa tuyang deboto. Lalo itong mga nasa luwas kang Naga na despite kaning araw kani igwa manggiray kitang padago sa mga activities na and beyond this pandemic, maabot ang panahon, ma-normalize gararay kita. Ano pa ang mensahe mo sa mga kababayan ta pala? Data po, pagtugutan ang pandemya na tiukon ang satuyang debosyon asin ang satuyang pagtubod. Mas lalo lugod na pakusugunta, ninhuli ta may puwersa na nagkukontrol sa satuya para mag-exercise kita kan satuyang pagtubod, lugod mas lalong magkusog. Ang mahal na Diyos nagigibo ning paagi. Na ngunyan, siguro talagang nakikisumaro ang science Igwa na kita mga live streaming kan misa. Sa satuyang parokya sa Holy Cross Parish, puon kang pag-lockdown. Hanggang ngunyan, everyday po, igwa kita ning live streaming kan mga misa. Kaya, si mga day po makakapag-participar physically sa loogang simbahan, pwede po kamong makisumaro sa paagi kan pagsubaybay o partisipar sa misa
Igo po kitang duwang platform, ang YouTube saka ang Facebook. I-search lang po nindo ang Holy Cross Parish Tabuco, makukuha na po nindo ang sa tuyang mga live stream kan misa. Kaya day po kamo mag-alangan, day po kamo magmundo, day kita tinutugutan gabos na makapagtiripon sa sarong venue, ang mahal na Diyos nagibonin paagi. Sa satuyang mismong laog kang harong, pwede kita magpadagos kan satuyang debosyon. Kaya po ang pakiulay ko man, kung may mga prayer intentions po, ang mga deboto, ipaabot po sa samuyang parokya, tanganing mai-offer niya to yan bilang sarong komunidad, bako man kita physically present sa okasyon. Di po kamo matakot, ang samuaya pong mga prayer intentions, di po yan pinapabakal. Ang importante po sa muya, makaabot ang mga intentions, tanganing mapahiling ta, mapamati ta sa mahal na Diyos na sararo kita bilang sarong simbahan, nagdudulot ng pamibion, lalong-lalo na sumay mga pangangaipo spiritual. Iyan po ang pakiulay ko sa mga deboto. So tamang gawi-gawi bilang Kristiyano, si pagdulot nin mga pamibion, prayer intentions, saka itong sinserong pagdulok sa mahal na Diyos. Iyo po ini ang importante ngunyan sa satuyang pagselebrar kan kapestahan kang Nazareno. Salamat pong maray, si Father Eugene na lubigan mga tugang. By this time po, siguro habang pigi-air tani, nagkupuo na po ang concelebrated mass kang pista kang po Nazareno Iglesia Naga City ngayon na Sabado, alas 5 ng hapon. To be presided by Most Reverend Rex Andro Alarcon, ang obispo po kan daet na haliwan po yan sa Naga City, naging Naga Parochial School. So, salamat po maray, Father, sa pagkakataon pong ini. Salamat po. Salamat. Kagawad sa pagkauman ng oportunidad na makapagpahayag. Sarok man po sa pinakaloy ng deboto, kan po Nazareno, iyo po si Carlos Cambe Jr. Nakadigdi na po ko sa Nazareno kang 2009. Nakadigdi po ako ta. Ito pong sarok kong aki, ang kailang hila. Diyan po narahi itong aki ko. Diyan pong bunso ko, diyan po narahi. Kaya nakadigdi po ko sa Nazareno po. 2009 po, nagpon ako. Nagitaas pang mata niya. Ultimo niyang pagitaas ng mata, duman po sa derma. Yun na po talaga naging rin ko din magtabang pag may prosesyon hanggang ako po nagdasa karo. Nagano kaya nagbantay. Ano po, dati man po girara, hindi naman yung prosesyon, pero may motorkid po mong girara. Dahil kan sa pandemic, pinag-iwasan mga gabusta, baka halimbawa bagay igwa, dahil na makaulapit. Panata ko na po ni dago sa po niya, hanggang naray itong bunso ko. Sa kunyanik mo yun. Naon po sa parokyal lagi eskwela. Kaya napangapodan po kami kung po kan may pandemic, madyan po sa Holy Cross, dahil na po magkipagsusuan. Lang po ni social distance, magpangadip, pwede mo po ubah sa arong. Ang kagurang na, dahil po narayo sa tuya, pero may mga po na ang garari sa katahid. So mga tugang dawa po nga ni baga yaon kita sa pandemic ang debosyon kan mga taga-naga si iba pa pong mga tagaluwas kan naga masalo po nagtatalubo mayo po ning pandemic na makakapugol kan na bagay na sinambit. Arata po sa tuyo pong pagbabalik ang istorya po kan mga kahoy diyan po sa tuyang igdi po sa tuyang syudad.
Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado. Alas 5 ng hapon, madadahugyan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdis sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City, and LYRR Corporation. Mga tuwang, balik po kita sa ikaduhang segment kan sa tipong programa. Liwat po nadadangog kita sa 89.5 radyo natin, asin man sa 105.5 Bicol Idol FM. Pira na po ang edad kan mga kahoy ta dyan sa kasentruhan kang Naga. And ikaduha, sain po naghali ang pangaran na Naga. Yan po si Simbagon, kan sa tipong resource person sa ngunyan, ang Provincial Officer kang Environment and Natural Resources Office sa Camarines Sur, si Ma'am na Grace Carino. Mga tuwang sa katahawan po kang uran-uran ko niya na aga, yaman po kami ni Director Grace Carino kang Environment and Natural Resources Office Camarines Sur. Tangarig pong tanang kita ng ideya tungkol kani po mga kahoy taigi sa kasentruhan kang Naga, 15 Martires, Plaza Rizal, and even igi po sa laog kang UNC and sa Holy Rosary Minor Seminary grounds. Ang mayor pong hapota sa iya, si Director Grace, iyo po ang pira mananggad ang probable na edad kan mga kahoy nani. So, Ma'am Grace, maraming na daw po sa Sendo. Welcome po sa programang Pag-Urulayan Tapo. Dakulang pasasalamat ko, Councilor Lito, na sa pag-imbita po sa kuya. Ako po ay sarong forester. Ako po ang pamayo kang Department of Environment Natural Resources kang probinsya kang Camarines Sur. So, yaon po kami ngunyan ni Kagawad Lito digdi sa katahawan kang ating syudad na kung saan yaon ang mga darakulat ang kahoy. So, ngunyan, dahil ako po ay nag-ieskwela sa Universidad ng Nueva Cáceres bilang isang PhD, Student Behavioral Management, ini ang aking research study sa mga darakulang kahoy sa katahawang kang syudad. So, nahiling ta na ang mga edad ka mga kahoy na yaon po digdi sa tulong study site na nabanggit nga kasubago ng ating ginagalang na counselor ay nasa 100 trees and above na po sa mga ibang kahoy digdi. So iba po ay nasa 50s, 80s, but mayroon po kitang na-identify na siyam na puno digdiyo sa tulong site na ini na
na nakuhanan ta ng estimated age na 100 years and above. Okay. So, particularly, Director, hindi po sa Plaza Rizal, pero po si na-identify po nindong kahoy na more than 100 years. Hindi po sa 15 Martires, piraman po si kahoy na ang age bracket na within that range po, tabi, Director. Digdi po sa ating Plaza 15 Martires, kung saan kita nakatukdungon yan, igwa po kita digding tulo na century-old trees and ranging 130 years and above. Ini po ay mga mahogani. Diyan po sa Plaza Rizal, igwa po kitang duwa, sarong Nara, sarong Kamagong. Nara, ini ang inaapunta na local name na Naga. Kung saan, diyan na kinuha ang pangaran kang Naga. Ang Nara tree, ini ang national tree ta, very sturdy. Ibig sabihin, ang Naga ay napaka-tibay na syudad. At sa laog po kang ating University of Nueva Cáceres, igwa kitang apat na nasa 130 years old and above din yan. Puro naraman ang yaon yan dyan. Kung tingnan nindo ang kultura ta, ang history, ang Naga City kang panahon, lalo na dyan sa laog kang Universidad ng Nueva Cáceres ay swampy area na kung saan sabi nga Naga City ini dakulang Nara kang panahon na ito, kaya ang buto po ng Nara, kung hilingon nindo, winged, it can be flown by wind. Kaya kung siya po ay matured na, malakas ang hangin, talagang nakakapunta sila sa iba-ibang lugar kasi magaan po yan. Kaya nagtumutubo rin siya na kung saan po yung mga swampy area natin na kung titingnan mo yung history ng araw, kaya bakit kaya ang tagal na ang University of Nueva Cáceres ay ilang taon pa lang. So it means na kahit nung panahon na dinedevelop yung school, talagang hindi nila pinutol itong mga ito. Kaya ninurture nila, kaya hanggang ngunyan ay yaraon ang mga punong kahoy na yan. Director, naman po sa imong dissertation, ito pong sa imong mga proposal po naman na iba ka pong garo series of actions na buot gibuhon para po sa karamang ka nagdadalan ta. Ano po si pwede tang gibuhon naman na base sa imong rekomendasyon tabi? Base sa konsultasyon ta sa mga experts and consultation ta sa sangguniang panlungsod ta, itong study ko ay igwa po kitang mga rekomendasyon duman, igwa po kitang mga output. Since itong mga century-old trees na ito, na siyam na ito, ay gusto tang i-promote para sa protection at kilalanin na parte ng ating cultural heritage. So itong siyam na ito ay lalagyan natin yan ng mga signages. Na kung saan sa kataning kang punong kahoy na yan, malaagta ng signage na kung saan yaon so mga data tungkol sa kahoy na may QR code siya, na pag nanu mo na sa QR code, picturean mo, mahiling mo so attributes kang punong kahoy. Yaraon ang mga uses niya sa inhali ang kahoy na yan, anong estimated na edad niya sa taong na ini, ano po ang distribution niya sa buong mundo, ito ba, ano ang status niya, rare ba, endangered na po ba siya, ano po yung mga ibang uses niya. At the same time, ay meron po kitang memorandum of agreement na napirmahan na dahil pinahintulutan tayo ng sangguniang panglungsod na si Mayor ay makipag-MOA sa DENR, sa University of Cáceres, sa tulong barangay, yung barangay Dinaga, barangay Santa Cruz at barangay San Francisco. San Francisco, kung saan nayaon ang 15 Martires. Meron po kitang memorandum of agreement na nagsasabi duman ang responsibilidad ng bawat isa na yung mga programa ng national government katulad ng DENR, mag-participate si barangay, si UNC, ipropromote ito sa mga curriculum ninda, i-discuss ninda sa school para sa mga kabataan, maaraman anong importansya ng mga punong kahoy na ini. Sa parte naman ng local government unit ng Naga City, ilalaag ninda sa kanilang mga investment plan through the planning office, through the city enro, through the office of the tourism,
sila po yung mga kinonsulta natin, kagawad, during that time na ilalagay na nila sa roadmap ng turismo ng Naga itong mga century-old trees na ito para makilala, hindi lang ngayon, kundi sa mga susunod pa na ating mga henerasyon. Dahil napaka-importante, kagawad, na malaman ng mga kabataan ngayon sa mga sunod na lahi natin na bakit ngaya yaon ang mga darakulang kahoy digdi. Ano ngaya ang significant ini sa buhay ta. So dito natin nahihiling na nung panahon, si mga ninuno ta, napaka-importante naman ito yung mga area kung saan sila nagko-converge. Makikita natin na dito siguro nagtatarambay ang mga tao natin, ang mga kasamaan natin noon, lalo na itong Kinsa Martires na ito nga, dito na yung park ng ating mga Kinseng Bicolanong martir nung panahon ng mga Spanish regime natin. Kaya ito, parte na ng buhay ng mga Bicolano. They are the living witness what happened in the past. Hindi man sila nakakapagsalita, pero makikita natin dahil sa yabong ng mga kanilang branches, ganyan, dyan sumisilong mga tao, kung ano man yung mga nangyari noon, sila talaga yung living witness natin. So sa last question ko nila po, Director, primero po, nagpapasalamat po ako sa imong oras na ini na tinao. So at least naintindihan ta po ang richness kang history kaning mga kahoy na rin na nasa kasentrohan kang Naga City. So ano po sa hiling mo? Ano ang hanggang mga nuarin pa ning mga kahoy na ni? Halion ta po itong mga natural calamities, events, mga bagyo, hanggang nuarin po ni pwedeng igdi kasi na kuya na ko, Director, ano na 50 years old na ko. Pag gimata ko, yun na yung mga kahoy na naigdi sa sentro. So, hanggang sarong question ining ano, pero pwede tagalong yapot na hanggang no rin ining mga kahoy na naigdi sa tuyang kasentrohan ka na. Opo. Actually, ining mga punong kahoy na ini, dahil ito ay inaapod ta na hardwood, talagang nahaloy po ini kung hindi ito mapuputol, hindi ito mararaot kang ating mga kalamidad na sabi nyo nga po. Lalo na itong mga nara and kamagong at saka itong mga mahogany, deeply rooted sinda. So sa forestry, sa science ng forestry, kaming mga forester, na pag-aralan po namin yan sa Los Baños na ang mga punong kahoy na ini po ay talagang mahaloy. Dawa pirang century po yan. As long as hindi yan, dahil hindi po nagdidicay ang kanyang trunk. I-educate ta ang bawat saro, tanganing maghaloy pa kilayon. Dawa mala na kita digdi, so mga susunod na lahi, mahihiling pa nila yung mga punong kahoy na ini. Okay, so salamat po salamat pong maray sa time. Iuman sana po, to akong direktor ang apod, kasi ang kakayahan ni Ma'am Grace sa pagiging regional director. Salamat po, maray na aldaw sa Satoy Gabos. Salamat din po sa Gabos. Okay. So ayan po, magayon po makataman ng mga kahoy, makataman ka sa tayong kapalibutan. Pero mas maray po itong sinasabi, tama po itong sinasabi ni Ma'am na Grace na ang mga kahoy na itanom ta, ito talagang direktamenting na kang sa indang mga ugat baga, tangarig pong magtagal siya. Araw po kang nara, pili, tangarig pong talagang haloy. And kung pwede po, irayo sa mga gilid kan tinampo. Tangarig pong pag-abot kan mga panahon na may mga bagyo, dahil po ni nakakahamper kan pag-clearing kan si mga tinamputa, tangarig pong mabilis ang sa tayo pong recovery sa tayo pong bako lang pwede sa Naga City kundi sa iba pang lugar kang Pilipinas. Ikadua, kay pantaman pong protehiran sa tayo pong watershed dyan sa itaas ka na parte kang bukid Isarog. So salamat po Ma'am Grace sa mga impormasyon na yan. Liwat po, nadadawang kita sa 89.5 radyo natin, asin man sa 105.5 Bicol Idol FM. Ayan po sa pangalan sa tabang po ni Ma'am na Maria Fe Mariscal kang radyo natin, and kan Bicol Idol FM si Idol Bong Villacruz. Happy birthday po pala duman sa mga nagsisilibrar kan sa indang mga kumpleanyo. Belated happy birthday po duman sa mga nagsilibrar. Despite the stress, fight lang po kita.
sinda siriman, si mga activities na po nga nagtalikod ng mga simana. By the way, iko po kitang sarong importanteng text na na-receive, yaon po sa yung Facebook, tungkol po ni sa mga basura diyan sa luwas kang boundary kang Naga. Iko po kitang interview kadikit kay Engineer Martin, dalanon ta po ni tangari pong maintindihan ta ining issue kan basurang piglalaog igdi sa Naga hali po sa ibang allegedly hali sa ibang mga munisipyo. May comment po mga tugang si Ma'am na Silvia Dapo digdi sa tuyang napigsan sa tuya. Kuya po si Engineer Martin, agad po kan sa iyang reaction naman tungkol sa basura na pigsasabi kan si texter po. Hindi po. Ini po tabi kunsiyan. Si kung pasiring ka sa kanakman, sa wala po ini, nahilingi na po ini, bakanting lote na may kudal. Pero ako sigurado kung yun na ito ang pinasabi ni Ma'am Dapo. Pagkasabi po ini ka mga Fernando, garong mo yan, NFH. Hilingon mo po, nagpukolekta kita ng basura dyan. Ang kabalyo po kaya si Palaog na sa Kalawag, itong kapilihan. Hilingon mo po na may basura. Takong igwa po kung siya dito, kung ano nila po tulos-tulos. Sa aga po. Gigibuhon mi po tulos. Siguro po kung may mga signages pa na pwede. Malag po kami signages. Tangani po na nahinghiling kong mga takong tangan po nag-aapon. Hilingon mi po, baka ma-citation mi pa yan. Pero malag po kami mga bawal mag-apon sa mga signages. Kaya po na dahil na ma-outro. Kung anong mi po sa mga basura dyan sa vacant lot. Councilor nito para to automatic magibuhan mi po tulos ng solusyon. Salamat po. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadahugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City, and LYRR Corporation.
Pero mga tugang, salamat po giraray sa 89.5 radyo natin, asin man sa 105.5 Bicol Idol FM, sa pagi po ni Idol Bong Villacruz, asin man ni Ma'am Mape Mariscal. Naman po pala sa mga gusto magpaabot ng mga concern, mag-text lang po, mag-PM lang. Tangarig pong ma-research tayan, matanan taning kasimbagan pag-abot ng mga simana, mga aldaw, And Siriman, ako po nagpapasalamat sa nagkapanagos na mga magagayon po mga feedback na halip po sa sendo. Siriman si mga concerns na nakakaabot po na butang maaksyonan man, hindi po sa tuyang programa. So salamat pong maray sa sendo pong pag-antabay. Hanggang sa masunod pong presentasyon kang programa pong pag-uralayan ta po. Salamat kan sa indo pong pagdalan, paghinanyog. Stay safe.